Meneer Dulder, hoe gaat het met u? Nou, ieder welkom in deze live. Lies met Joseph, Seife, Satofe, Tobialo. Ja toch, mensen, welkom in deze live. Omdat die deel tak gewoon in onze live. Omdat die ook onder een situatie. Toch, alle day hij komt in zo moro erg. Maar die deel we moro voeren over a criminaliteit. A jeugdprobleem. A situatie is sa beleid drukugo en insang unusref op schuld. Je gaat bepaalde dingen horen, je virus heeft aangesproken, voel je niet aangevallen. Het kan dat je het bewust, onbewust deed en daarom tide hoe jij naar live voor wiki. Omdat dat we vandaag dit meemaken in Suriname, toch dat de Surinaamse bevolking dit alles accepteert. Wat met ons gebeurt 49 jaar lang, is omdat wij criminelen omarmen. En als je de crimineel gaat omarmen, dan geef je een boost aan de criminaliteit. En de moro biggie crime saipsa nepsa nanga wapen. De moro biggie crime saipsa nanga handtekening. Ja toch? Oké. En als we praten over dat men de criminaliteit heeft omarmd, vandaar dat het zulke ergere vormen aanneemt toch? Noemde bijna mitakenkba, a criminaliteit eenmaal de mannenmahoring in toom, dat me ben voorspellen batak, vos eind april, ook onze taki wins is de michi de kel sut wantrowe ba, de kel sut ete tutrowe, maar lip futak de kel sut ete tutrowe. Worst case scenario, akan de tak waf de man dat kirwan slachtoffer ook toe. Dus zo erg is het nu geworden in Suriname. Ik geef een schets. Eigenlijk moest ik het niet zeggen, maar moet ik gewoon o erg aan de no. Maar a feit dat de kel sut wan voerman trowe, dat aan een oplossing. De crimineel kieten is niet de oplossing om luku a oorsprong, pe abiging. Alles heeft de oorsprong. En if je luku pe abiging, dan kan de anotide ook ba. Maar if je luku suma is stimulering, dat is maar zij stimuleert a criminaliteit. De lek seimi na you. Arki bunsa mitaki. De sma kan je niet ondersteunen criminaliteit. Maar de sma sa ondersteunt crime. Zdolek zei minanga you en soms minanga you schrijven ondersteunt criminaliteit. Want soms, de matak de voorbeeld naar lokto det mopo. De leider we de crimineel, maar we te de gideng. Dat bij begeren. Arkiboom. A feit tak sanang de na situatie disi. En we accepteren so furu. Na omdat Sanamang omarm criminelen. En omdat u omarm crimineel, dat u omarm en we gewoon boost of een push naar criminaliteit. Je gaat goed luisteren vandaag. Het is aan een politiek tory. Het is naar Minangayu. En zij neemt dat je nou wij stimuleren criminaliteit. Dan praat ik over, er zijn ouders die de criminaliteit ondersteunen. Ja, ik ga jullie straks uitleggen dat ik ben tak aan dem nogodoro. Er zijn vooral vrouwen, dames, meisjes die de criminelen of de criminaliteit ondersteunen. Zij zijn salam alaikum Jurgen en ding. Toch? Er zijn systemen die de criminaliteit ondersteunen. Er zijn zelf agenten die criminelen ondersteunen. A crime brief me de moro biggie beschermer voor a crime in Sranang zijn de gewapende machten. Je hebt MP's die crime beschermen. Je hebt agenten die criminaliteit beschermen, criminelen beschermen. Je hebt militairen die criminelen beschermen. Dus de mensen die
de gemeenschap zouden moeten beschermen. Je hebt ook een aantal goede ertussen. Maar de instanties die de Surinamers zouden moeten beschermen, die bieden juist bescherming aan criminelen. Toch, die bieden bescherming aan criminelen. Oké. Maar over die criminelen, over die erkende, beëdigde criminelen, wil ik het vandaag niet hebben. Omdat een enkeling een drenkeling is en ik in mijn eentje geen verandering daaraan kan brengen. Maar ik kan wel praten over dat wat wij in het dagelijks leven meemaken. Wat jij meemaakt, waarvoor je je ogen sluit. Waarom je je ogen nooit meer zou moeten sluiten. Waarom je alert zou moeten blijven als ouder of verzorger. Daarover gaan we praten vandaag. En als ik zeg dat wij de criminaliteit stimuleren, vandaar dat het is gaan verergeren. Om een rover te zijn nu is in. Usaptak ala jongboy na modo feesten na uma de lobby. En nu de jap schrijf uma sa e promote openlijk op Facebook tak mina rover mi lobby. Mina fufuurman mi lobby. Toch? Mogen je moro dipi dadelijk maar me leg je uit. Dus de chinfus revi ondersteun a criminaliteit. Scouten ondersteuning. Want zodat hij, want to MP, a beleidsrevi ondersteunt criminaliteit. Dem sabiba of fara ade. Maar miwa abentide overleg van taki in oso. Mis dong en sabtak mina oma melops don lukusan fini da me analyseer is abitok mine ko jump op barsan zomaar mi tems don mi tek mi temi follow want to sani dan for shishimo konanga wa meaning en temi del mi meaning dat ik kan go look op wani. Je ziet dat je kon de waarheid teken. Toch? Hij vaka. SWM? No, Janet. No. No SWM, no ABS, no Tabajaria. Verder. Ja mensen, no nasa sana ko top. Abeleid edu sa de wani, we uno ook te doen sa wani. Maar goed, zijn we dat we ondersteuning. Lukome voor de minister voor de bevolkingsdoorstad. Lukome money akkoord relatie aan bevolkingsdoorstad. Dat van jou want je verandering ko in je osso. Mi ab bewondering die umasma. Ja toch, umasma. Vooral umasma dat me hebben over akan de wan dame, akan de wan ma, akan de wan tante. Maar bewondering gunu. Fa adukong taki je firi schreef trots dat je vriend of je man na een abani of waro. Fa teko tegi mi tide. Fa je firi julek uma isap tak you masra neuroko. Julek ima isap tak you boy neuroko. Julek tante oudere verzorger isap tak you pchi neuroko. Ma you boy ereka oso na een Mercedes Benz gewoon binnen een wiki. Isaptak iboy ne pot optie. Usaptak wala mala de tapaveld en uno groen. Mero hoe gaat het? Mevrouw Veller, Seipsa Tyson. Toch arki motegu voor we stimuleer afvoeren. Jusap julek dame, want na dape aburu e begin contact. Omdat a criminaliteit komt voor jong no, de crimineel komoro jong. Dan mi no want tak no de over politie corrups of over regering no mi want tak na de jonge dames. Jonge dames. Voelen jullie je trots als jouw vriend een is? Je vier trots voes dan de vrienden en vier verteert dat je vriend naar rover. Huh? You sap tak amane uroko, amane do next. Dat you san kwekis zo'n boe opvoeding wabi. En de dames dat lai in mi beres ref dede. Toch, isap tak amane uroko. De saptak amoro bigi crimineel na you. Sa saptaki amai furu, amana abani, amana rover, amai dusma pain. Mino wat takete fu de mansa potu na systeem. Dat na dadelijk einde wat tak over de massa potu na systeem. Maar no de mi wat tak over unu. Mi saptak de ma potu na systeem, maar unu schreef een boostra systeem. Trasandef do. Google is op samen kreki. Fa yulek dame. Yuna difa. Langa nangara langa wave ome sani poti.
Ma hier familie sap tak imang e furu. You sap tak you man a rover, want a man e rook a man e do next. Fast life. Mi familie ja, so I denk tak mi saba struggle sa mi struggle ang mi mare. Mi ne tak over mi pa. Im luko nooit met tak over mi pa. Omdat mi ma neng na hortens pikei, mi pa neng na hortens pikei. Tak, mi ne tak biologisch. Mi tak mi ma neng na hortens pikei en mi pa neng na hortens pikei. Dus misrefi, I denk familie jaso. Mi sap tak alama sap tak mi kweki mo fina en mi sabi, mi sap pemik mo po. So mi sap tak boom voerman delek mi sap kweki ook tu mo fina en de man eigenlijk kon kies afiri leki na te you kon gudu of te you pot you mai wan boom bigi oso na dan fos you doing ma wan boom. Ay, mga mi mapina, dus mi wan mi marei wan bens, mi marei bo wan bigi oso give mi ala de ma update rendati, mi ook tu update rendati. Maar mi luku tak boom voerman sa update rendati, want to en luk, want to an en luk. Amoro tof san na puri ma uit apina. Dat is de uitdaging. Maar uitdaging dat inego aan zo low. Want dan zie kan liba vrouw telek at de in a struggle. Ino ka de enigste ching of tup ching fima. Dat je potroko pay sap tak anytime. I kan kon gudu maar I kan kon dede toe. Dat wat tak ide no prele kilo bima. Ino prele kilo op de ouders fee. Want de no lop ding. Want lek van you egwe na trama also. Want dat you know I potiroko. I said I buy one bands game mano. Anga fufur money, roof money, I verbouwen alsof I mano. Dat you vindt dat you dek nou, dat je don, dat je rust nou, dat je no potro komoro, dat je geniet nou, I make money, I make geniet, je geniet, dat je man kon nou op bezoek naar je mana oso nou. Na karma toch. Na karma dat betok dat nou, you reis you matok, anga fufur money. Money sa no seigi. Toch? You ma reis, okay, is don vroeg, ay mi pur mi muitapina. Ay, hier biedt is dat mi pur mi meitapina, mi verbouw mi ma also nanga a roof money, mi verbouw mi ma also nanga a keti fu oma sa mi hari. Nanga vervloek money mi verbouw mi ma also dat na pon blessi. Mi no one day na also dat na pon blessi. Luku bon fami e waka mi waka era. Luku bon fami tek mi waka. Dan mi wan sap fa yulek umasma e firi. Te you sap tak you vriend neuroko. I masrefe actie so lazy taki waar werk je vriend in ma pikima. Ma te kwanga bigi keta also in my lafu want I give ma wan barki euro. Want afu voor ma view di wan dusung I give ma wan barki euro. You nanga you ma en nyama vervloek money if ya pomp ching a inschrift nyama vervloek money. Dat te tekel te kunu da we takas madunu. A oma die kreeg een kitty, oma die kreeg een bracelet die in trotro liep gena baka. Na at bracelet dat voor oma am you vriend go voor furu. Da seri, da gia money, de gima I baisan gip ching, da te tekel teki, da yo bartaka sma dui, no was man dui. Na di bri pai ma pai. Sende mi takwe aramasani seri kesa mi fentak a crime, mi man u kon vrij postok mi man. Dus luku mi nooit no bewer me danga potro komare. Alama be model, me respecti alama model. Ma brit mi no revisiere de kel sut wan voerman in af bige bar halleluja of hippie pure. A voerman kan de you neefje sa doelek no de. Bertje tali, hoe gaat het papi? Alles goed toch? Toch a voerman weer een, zei sa, cool? Toch? A voerman no de. Toch? A kan de you neefje. A kan de you brada. Akande amang nanga saya sribi wiki. Akande a boy fu you say kweki so boom en sref kande abani. You sref no sabi. A situatie sa ude no unde. Te wan tekel tek wan trawang. No bigen bar hippie pure. No bigen jompa lok tu. A sref tiki sa nakon nakyo dalet. Tok, mi wan sap fawe du trots. Meshi so umas ma ede ko boom trots tak ei mi vriend na rover. Mi vriend na potro, koma mi vriend na voerman, mi vriend na buroko oso man. En dan mek ane tak furu, me kis mi money op tijd na a vervloek money en yang.
You enyame, you me nyame, you pche nyame, you gram me nyame. Dat te tackle between us sambige lolong ina oso. Da wo baras vrienden e jaru su tap me. Ja meisje vrienden e jaru su tap me. Omdat mi potro koma buy me goat keti gimme. A buy me Mercedes Benz gimme. No chimang elo ina oso je bartak i vrienden sen sangi. No tak. No. So Marie Porangai City. Abumbu vrienden sa juist bij Bari tak hey. Ama fine roko, ama fine hustle, ama ne mine shama in model futa do business. Maar dat pa mij fena money. Je bar meisje no bomoy. Na mi man, bomoy ang adif you na voor we pa euro so ma elibi gelukkig. Dat je efiris, je bent zo trots en die trots van jou leidt jou naar de domme toe dat je je vrienden wilt gaan verdenken dat apot sanji want jaru sutapi want ilibigo vooruit want jangai masai roko pe roko. Dat de repchi mij lolong ina oso of gewoon de chimfi wakasan ber chimfi klap ina oso dat je bartakas masen sangi i vergita kama figo har oma keti tragei oma di kreven keti i vergiti ha I vergiti. Ano you going oma oso ano you are oma ma I forget dem prata money want ama say pot roko, ma say broko oso. Ama setens refi. Ama setens refi tok want dat na Maroko, ama setens refi dus ala hebi e why kontap you. Want you go down man tok 500 euro yo kisi omat ama no sweetie, ama no roko mi fam ja so mi ne shilek mi mag yo ama 200 euro fu sere ane uroko. Ane uroko. 200 euro. We amana tegi ko 500 euro sri bangay wa half uur, wa 3 kwartier, want amam go potero ko baka de jutak. Ay mi chawarde meisje. Te mga man sri bina 200 euro half uur opok we me kis met 200 euro. You sabab pay man say mek dape. You sabab pay man say mek dape. Na so hebi iteki. Da yo moto ya im luko bon furuf deng o me langa wave o me sot moy sande weri man neti de nesri bi. Ano you go do ma a heavy. Dat make him look for me deja. Mi so umas mij vindt mi feri. Maar umas man e kon dichtbij mi gemakkelijk las. Stamf man ik win bij die in drink. In breedte bijna heeft man ik bij die breedte. In breedte. Sinds mi da gado grond tapuna sade. Omdat lek façon manere e wakai suku walo hebi pota de tapu. Na so umasma e onfanga hebi tego do tapi baka. Amandi bahar o maketi wiso gi 200 euro. Dai go don tapi mindri baka ama kon dai tapanga hebi pe o mai krei ai watra faketi dentro trolip jeng. Dai o mai krei o mai fluk da mai donai tapu ama swete kai tapu ala hebi e kai tapu. Dai o fena 1000 euro ya ma brief me a 1000 euro dat no sari fen je pigi. Na we power asani. We power de man fa first life. We power de man dat de buri ki e gwe na santu tak ai in potroko want ap chimait one wave no de ai in potroko want ap chiwan min bayon wagi ap in potroko brada. Ko we gwe de dondo srubu dati. Misap taki wan puri mai tamo fina model. Mitu. Misabi ma dat no mus go ten koste fu trasma de sweti. Misap tak you want make one vrij money, you want libi vrij, you want libi boven je vermogen, you want brief me, you in alibi, you mag buy say wani. Use you want Mercedes Benz voor 40.000 dollar, you want buyen, you mag buyen. Use you want so voor 700 euro, you want buyen, you mag buyen. Use you want keti voor 2000 euro, you mag buyen. Maar ano mus go ten kosten voor trouwens sweti, dem roko de buyen, city model de buyen, maar anom contact sma ablas voor you, of je giet sma trauma. Je hebt om mijn ouders, je hebt een dochter. Of kan hem nog een dochter. Je hebt een boy. Je leki ma. Je sap tak a boy view. Neuroko. Je boy a 8 jaar. Je boy anoam altijd die sap tak aan een les boy kweki. Kweki wan puspus. Je zegt het tak ai Rinaldo je bent leer. Je sap toch Gilly je bent leer. Je sap toch of Carlos je les hier en lekwan puspus. Fayo zorgi vrouw. Da asref Carlos dati. Kon binnen 2 weken ishi Carlos kan een bombigi bracelet. Carlos bij toen je telefoon. Carlos weer een bigi kitty. Carlos dan alvast een scooter want aan haar bewezen dit is na eerste slags ameki. Da jullie ma. Da ino aksama taki.
Maar pay vendes ani, like you begin me, gado, dat was mooi kitty. A moment zei kon dat was mooi kitty, de Clara hier san bakalo, so go squamoro mooi wang, want emma fena kitty mooi. Mi boy, I eindelijk, want de biti be lukunu, de bedenk ubo tampina, make the shit dat Yusref man by wagi to ere, Carlos, I make the shit Yusref by wagi, de denk taka de boy wan by. Moeder, ine shena. Ine shen. A herbiti sap taka boy fine euroko. A herbiti fi sap te be knapa fes dore kose taka leksek pus pusi. Alas masap desan dati da enesti de yoko tap balkon tak ay mek de luko no mi boy by best mek de luko mi ose for bow. Alas masap tak a boy fine euroko. Alas masap tak a boy fi no masa no lobiski ati de skande abe kango fa moni mat. Do sap tak a no lobiski ati do sabi batak da na trasani. Mana ye come ke patak ay mi boy for bow mi mo vrouw. You anga you boy anga de pchiwa ina oso na wo pai di dibre pai mang. Tide na you lafu tamara wan trasma u lafu. Tide de krei tamara yo krei. Ja boom voor massa etak de ma pour de ma uit a struggle. We potu me moro bigi struggle. We go fufuru $1000 do de 60 man. Dat de kel kisus roto, de kis 3 jaar, 372, kis 1 3 jaar, 1 4 jaar, de mam sorgi vanaf de eerste day koteleka laatste day te roto, de go sroto baka. Dat suma itaki yepi. Suma itaki yepi. Want you sabu muntak na yumma. Yumma usap van ma de yumma nooit no libi in de state. Da yo go duan sanitak ay mi bawa me kwa money dam for bawa osof mi mada no ino for bawa osof mi mada magi wan trouso. Ine pai euro, ine pai fire, ine pai watra, plus na mai sorgi de jetro wan baby baka. Da no kan de trots op de model dat ito. Da mi ventak pref u gogo broko desma oso want de motegu eerlijk. Mi betaka sansa fesik ba. A fast va de mais e drai a kondre. A fast va de mais e furu want eigenlijk wa kroi malere de echte crimineel na lok to de. A fast va de mais e furu openlijk. Da wees je liki umantu. Toch wees je lik umantu. Luku mo leki wan san uitvie kan begrijp me. Mino wan wax me toelezi. Luku. A money voor belasting in Sranang. En ik mopo uit minister Saka. En ik mopo uit president spaarmoney. No. A money voor belasting. Kota ka money voor a staatskas voor Sranang. Isap insuma Saka ik mopo uit minangayu Saka. Maar dat de minangayu poten dape. Plus a money di minangayu euro kotrangafeng. We pota bangi. Maar usabi no bataki bangi bijna zo voor bangi wabi. A staatskas usap tak constant de mij liga staatskas. Toch? Dus sa omes mij doen nou. Des mij hoor de money gewoon tap ding. Des mij hoor de mona oso. Ondernemer no e vertrouw bangi moro. Ondernemer ne vertrouw next moro. A mij hoor de mona oso. De fufurma sap dati. De fufurma sap dati. En a criminaliteit in Sranang Komoro tof zijn de nonu de. I abi Venezuelanja, Colombianja, Haitianja, de Englisman bij de Jagba. Uap ome mex ja in a kondre nonu. Dus a criminaliteit voor Colombia. De jano want sanamai mek mati snel. If want to maak napta pa ook abrabroki da pa flor alu mek abrabroki. Mat abrabroki na mi eerste oso do sap direct. Temmo pojaso sap tak na abrabroki na mi oso. Frima gro mi gro, kofloro mi gro, dat apresi mi gro, maar mi oso serefi na abrabroki dat allemaal sabi. Kan daarom mek altijd meki a voorbeeld dat die abrabroki na mi oso. Toch? Dat ben na mi tampe. Da kodak abrabroki dape. Den de imluku sam bon fini. You meki moeite minus op feidu setisani. Maar da iko rise up, de pot moeder dape. Maar allemaal best op jullie kwai man. Allemaal best op jullie ogriboy. Maar dat ineens wan so jaru su fadong. Mindri wan tu man nanga sa ikweki sa igro. Omdat die rise up.
Gewoon idulek ino sap moro peek mopo. Allemaal sap tak ino rise up via dopu. Allemaal sap tak yuno be de rover. Allemaal sap tak yuno be de masa be roko tranga de masa tak na via politieke rise up. Teremo tek oso ina birti. A eerste oso penemo fadam ino brak na you. Omdat na politiek ifufura money. Na via politiek ifena money. Dus de mei shilek de mei ko tek de money baka. Dus zijn de mek asan bruya no de. Wees je openlijk taki de mij vervoer om een miljoen. Alas mas de loco. De mij vervoer no de president nenge karin om een fraudatori voor money. Wees de loco. Agers koutu bebouw. Agers letterlijke macht neuroko. Dus de ching zij volgt social media. En shileki vervoer. Nou, aan gewoon zijn alleen de trauma doen moron netjes. Dus if een vriend even voeren openlijk. In een aida ano erg. Want niemand weet het. Alleen ik. Alleen ik weet dat hij een dief is. Want zolang hij niet is betrapt, heeft hij niet gestolen. En dat is trots er. Minoshi umas ma trots zo lekte de dangen waar over of van vervoerman. Yusa yu masra roko 7-3. Minoshi weggedrag hoe schreef zo trots. Minoshi umas ma furu op social media. E post na de masra sana wan tuinman of wan masai bruskut. Imluku des man e post nooit bijna na de masra. Tedes mij post na tere danga wan tu vrienden of ding. Na wan tu high class volgens ding. Dat is mijn met foto. De enige foto zei je ziet des man en tapu. Na of wa mati, of mijn bestie, of na mijn gang. Maar na de masra zei roko 3 tot 7, 7 tot 3, van 8 tot 11. De post. Omdat de no trots tapa man dat die. Mijn luku van de kelek is erover. Apchi meid. Voor 18 jaar. Die 16 jaar. Die 19 jaar. En met een foto. Nanga en vriend da ite kaketi van mang de pota aketi tape borsu ja. Pap dus aketi langa. Na maneki sasma ede kote tapas ma borsu ja nas beka foto. Mi ma nasrotas ma isroto ikba. Asma omuna lando. Asma ne fosref na kop. Na eerste sma di de kel eurokonen tapu. Te waroko poti na de chimeit funu. Sano ap verstang en edu trots lek na rover na de man. Mi was a pewe na trots dati. Mi fam jaso nooit mi blame mo amaare. Ma kom hier tak na bangi ugo tekina. Udulek van ko blame na. Uwa rooftok, uwa fufuru tok. Maar dat prefugo furu of prefugo pot ogo roof. Pomine tak me keurig goed, maar moet tak gewoon lek van me denki. Prefugo fur de money man. Ome smij is er openlijk tak de na money man. Mana de porti bigisma we go fure harde ketif de bigisma me mima. U wiswasi jong. U ko wiswasi. We met mi den katen fu feni chan pede man be har pata pure futu. We met mi den katen pe piga pari ma da pe ilibi sleper fesi jompo goti opere kasese a sleper gwe. We met mi den katen pe bij de straat bij de onveilig dat pe viwaka sanga wan fela pata of uur wan night pata i klari la seng. Na tenda tu wan cham go baten fu fene. Na tenda tu wan cham go baka na so frinche ko frinche na de roko jawe wan poti. Na de frinche roko dus wan pot baka. Fur pata, fur slipper. Gota balkon go har o maketi. En na a crime en meki a jeugdprostitutie kom. Omdat a crime etjara snel money. A potroko etja snel money. En no de alla jong op ching abi social media. Trouwens kan a telefoon na oso a telefoon van meisje 16 jaar. Na 3 lees a salaris van ma. Maar een man heeft zijn pa van een telefoon. Wat een mooie telefoon. Ja, maar ik heb er van een mattie van me gekregen. Hij heeft een nieuwe gekocht. Hij zegt, hij mag me. Hij ziet me. Hij mag me, maar. Hij heeft gezegd, hij heeft een nieuwe gekocht. Dus ik mag deze hebben. Ik ben zo blij, ik ben zo blij.
Amma, kourok ba? Ay predong. Da apchi meisje dat hij, een jong meisje dat hij. Dat dit op TikTok aan brengi. Is je de ka Facebook te de wiri no kan. Is je de ka TikTok te de gers busjap japi. No talk. Te de make de op. En voor make it op. Im up money. En man aan panaba. Dus niet eens aan een make it op voor go uit. Nou een feestje van tante. No. I was daar also make it op die TikTok. Want ik go live dadelijk. Dus am baya asani. Am set kon die TikTok. Want dat ben een fake libe leid ook. Een fake libe. En spel van money. Dan saptak wap chiman da baka pasi amate potrok amat na furman amat na direct mona mai abi. Hey go make one skin da pe afena man dati amate fomeng afena TikTok money. Aka also abai wan yung telefoon abai wan keti en maser ne akse war werk je vriend. A vriend bij wan tubati gran keti gang. A man ne akse war werk je vriend. Oh ja hey waardeert je hoor meisje. Van man bij go to gi na tenja so. A waarderi ne yeye ateri. Anga fufor money. Anga money oma. Huh? Anga money dina seiki. Dat you e blesse you chingo doro dan agit dibriero ko. Dan werk je dat ben je een tussenpersoon van de duivel. Want you meisje, denen een man zijn euroko. Nooit je rijdt over eens, maar hij zit op het werk of maar hij is dat. Maar aan mij bij een ketty voor 200 gram gejoepching, een bracelet voor 100 gram, plus aan bij een brand nieuw vetspot gaan afes door. Hij meisje, eindelijk een man zijn lobby. Gerald, missie dat betekent dat Gerald Bob Pinay meisje. Gerald Bob Pinay, ik kon jij bij zelfverlingen aquí. Zelfs dat ik je apoku, zelfverlingen naar een blakkastong. Ja no apoku, sorry dat ik naar biggie jari, a dis. Bij een gold kitty, een bracelet, na een fitski. Meisje, je bent gezegend. If je zegen je dochter, na een dati. Jullie ki man een wisvrouw. Moeder, je visie, je nou een wisvrouw. Fijka saptak je dochter masra neuroko. Eén voor de ko uit. Dat gewoon die de tamara, masa no win lotto of a vet jackpot voor suribet of isap taka mana potrokom of van het dopo of zo. Maar gewoon aan bij toe aan ketigi dokter, aan ven zo die verwoep dat je tegen dokter dat meisje na God bless you. Dat jullie ki mayuna een wisvrouw. Want je sap tak je dokter en masa neuroko. Je meisje 6 jaar nog kan een telefoon. Also, dat je sap dat je verdient 7000 SRD wamong. Je mas verdient 10.000 wamong. Na 17.000. Maar je dochter voor 16 jaar of 15 jaar. Ik kan een telefoon also voor 45.000 SRD. En jij als moeder vindt het leuk. En je accepteert het als dat kind zegt. Maar is een van die jongens dat je weet. Die ene op de hoek daar. Hij zingt. Maar hij mag me. Hij zegt hij heeft een nieuwe telefoon gekocht. Dus hij mag me. Ik mag deze hebben. Dat jere man. Ja, meisje. Je wat kolok op tjere. Since you the baby. Missie dat je nou een kolok op tjere. Meisje. God bless you. You schrijft nou een wissie ma. Je wissie. Awansane acceptje serefi. Dat nou wisik ba. Jullie ondersteunen criminaliteit. Jullie omarmen de criminaliteit. Wanneer de chimchin zijn dat om met criminaliteit verminder. De chimchin zijn dat die. Maar we letten niet op die kleine dingen waarop we moeten letten. Die kleine dingen ondersteunen de criminaliteit. En die dingen zorgen ervoor dat criminelen steeds jonger worden. Je ziet nu criminelen van 16 jaar, van 17 jaar, van 18 jaar, van 19 jaar. En de criminaliteit is zich gaan verruwen ook nog. Is zich gaan verjongen nog. En dat de illuko criminaliteit naar jeugd. Daar heb je nu het uitgaan. En je weet nou dat je jongen 15 jaar, 16 jaar, de gers bigi beer, de dans ik bij de luku of fruku. De pching e bigi vernietig. Kan de Anna uitgaan en vernietig ding. Maar alles wat zich om uitgaan heen speelt, dat is vernietig ding. Uitgaan fosi bede taki yogo, yanga wan tomati, o by wan jogo, o drink a jogo, o drink 2, drink 4, drink 5, drink 6, o drink it tanga peto man, dat ook bado panya u bos.
Theo Gwen want dansie in de jaren 90 of kutaki jaren begin 2000 was het nog zo. Dat ik Gwen want dansie. Ik bijna 2 uurtjes, 3 uurtjes in een dansie. Ik dringi, je verken, je bijna alles massa de na dansie. Je zag ongeveer dat ik no mi veilig jayong. Bijna allemaal mi sabja. Boy met drink los heeft mi drungu. Zo maaf mi jade sa chami go poti mi wagi. Je go los. So ik ben geen pressie voor si. Maar a verandering nu. Tereman koe na dansie. Niet eens 1 seconde of 2 seconden de day na dansie. De no shi niet eens suma de ina presi e vijand de dat pina uku of was massa ben paide dat zei de manja wan perki of de manja sukuru direct binnen 1 minuut de man heetba. Dan wan traag gedrag dat pe lek you sabi basuma dat pe dat I begin drungu. Jusa no sap suma de na olo me bige nyam perki no sap tak wan vijand fi dape en sap tak meestal de vijand heeft den bede de ouro mati dus na schreef san de do ye nyam perki you vijand en nyam perki wala tu de na olo ino sabe van de e gwa inse e baya karta zolang de taya banche de anu e gwa toilet direct na ka perki plup of en de imsi de longo toilet direct de doro inse batok sukuru e fichideng waf 16, waf 17, waf 18 e fichide meisje senga se de pota sukuru chup dek ba dek bue dat na uitgaan e chakong. Suma na de man say orga de dansi. Suma na de man say de tapa fip. Suma de man dati. Fufuur man. Maar je viri zo trots ayo mataman dabe. Je viri trots dabe ay dan ay de fip. Ide na fip ang ay fufuur man. Ide na fip ang ay rover. Idee na fep na nga man die haar oma keti trade. If je bij na fep sago suku vrouw van bangi. Megi een voorbeeld van massa suku tek wan cambio. O massa suku tek centrale bank want die mal de regering heeft voera money. Ja kom hier dat kom met wan plan. Nooit meer is kou to go fen wan to mijn wa oso. Pede man de bezig e beram wan plan fu go tek a bangi. De man de bezig een platform fu bangi. Goedemorgen. Lukt het? Ja, het lukt, ja. Met jou? Ja. Oké, jullie gaan spelen dan? Ja. Oké, als jullie straks gaan zijn, dan zie ik jullie. Ja? Ik zou graag als ik een lollipop mag. Een? Lollipop. Een lollipop. Zie, dat gisteravond heb je gezegd, je hebt al eentje gehad, toch? Ik ga jullie roepen wanneer jullie krijgen, niet jij. Akkoord die afspraak? Dus jullie mogen gaan spelen. Ik roep jullie. Ja. Ze ook dat misschien nieuw. Het is de nieuwe nyala de lollipop. Iemand die tak lollipop tori ne nyala de lollipop mi wang. Maar zo na bomo yang rep chief mi ara. Mina yuru janga de. Berto Sepsa. Ai kleine jochie. Abai ko actie wie lukt het? Abas no tabas speelde na wa yere ook kleine gena mag actie ook lukt het? Maar dan baka na ma actie lukt het na may sukupay no to lollipop. Ay boy, zie je wat dat ding is kinderen. Kura maar yere ne krutu yama ko iri kom. Lukt het? No, maar wie gaat boyal, waarom kide boyal aan de lollipop? Kom je lollipop halen hoor? Kom halen. We pour me na heel life boy. Dan kom je ook gelijk eentje bij. Ga je bij Yogi even? Bij Yogi. Is Yogi open? Ja toch? Nee, voor de rest van Yogi open. Dan moet hij. Moet je van jou gaan kopen. Nee. Neem deze. Dan koop je naar jou zelf. Maar 2 is het. Ik ga 2. 1. Hoeveel ga je krijgen? 2? Ja. Dan koop je 2. Dat moet je niet. Maar jij hebt jullie lollipop al toch? Ja. Jij hebt van jou al toch? Oké, dan koop jij de jou, want ik heb die andere gegeten. Vanmiddag weer.
Ik wil even rustig zijn, hoor. Jullie kunnen straks komen. Ik ben even bezig. Wat is mijn laf me ja zo jongen. Boy kan ik onpilukt het. No, mina sa mele big ba. Mina ga de chief me. Dus betego me so no bomo yang ma ga de chief me. Ira man ko aks me ba onpilukt het. Aboy stop by je life. Maar goed, Sami Wataki, mino up next tegen Noah maar. Is dat het ook? Mino up next persoonlijk tegen Noah man, maar ik verwonder me van soms maar in fietsrit trots zo'n ouders, zo'n verzorgsters en verzorgers, zo'n dames, zo'n vrouw. Is dat tak je masra na vervoer man, maar toch je ging aan fietsrit trots nen tapo. Is dat het ook? Dus dat die wang na asan say hinder me, omdat die tide akande oma fu bakajari, tamara kade oma fu bakapasi, tamara kade yuma, kade yu grandma, kade yu samma. Is dat het ook? Dus hij hindert me dat we we omarmen criminaliteit. En omdat we omarmen criminaliteit, meki de mais oroko tap a crime. Want geloof me, de meeste roofzellen chino de. Na politiek geleerd hè. None de man VAP was kop ala de minister voor Abob Trowe. Toch is je laatst atrawam misemo voor mij tegen hoe ze mij bespreek onderling. De mij misdemo voor waar het hart vol van zit. Komt uit je, weet je, komt uit je verrekaring, adama betakke laatst werk, no? Ja, dat adama betakke laatst. Toch, dus het komt uit hun werk. Maar wat dat ding is, wees je lekker nou een blunder. A president no me kon blunder takama zijn DNA voor die motie van trouwen. Nee, is wat ze onderling bespreken. Een groep deskundigen toch, die batterij aan deskundigen. Toch, daarmee taking. Maar, brief me. Breed meer. Wansan mi breed no de. Na tak bon voor sanama wiki. En tak minaf las voor temoro. Voor colleg de tungsi voor san uit. A betre we tak in ososani. Pref ugo weru e de tungsi nanga a model sa we ondersteun. We ondersteun a beleid. We ondersteun a model. Dus unoma fighting. A moment zou stellen op. Onafhankelijk. Voor a systeem. Dayoshi. Tak woman judge een model. Ook degene die goedkope goederen kopen, waarvan zij zich niet druk maken waar het goed vandaan komt. Die gemene helers, die geven de daders hoop om door te gaan. Is ook een punt, ja. Ja toch, dus dat je taki. Unus revi ondersteun a criminaliteit. Unus revi motiveert de man. Snap je toch? Omdat amasap tak even maken een zijspiegel no de. Amasap tak een zijspiegel o ser binnen. O whip in een zip. Omdat dat zijn nou een cyclus. Nou een omwenteling. De man fotospiegel van man is hij. Ama fotospiegel van traman. Dus zo as een egodoro. Mana wama no mo. Ik ga niet tangalanga. Dus zo ja bepaalde vormen sa uno abentor. Tak nou we ondersteun. Ano alasan naman ito natuurlijk. Dadelijk. Ano alasan naman ito natuurlijk. Sabi toch, maar bewust onbewust we ondersteunen activiteit en dat daarom meki de man efide schrift vrij en de mij efide schrift trots. Zo lees de mij die groep wanneer en omlukutak de groep ik kon steeds meer op biggie. De roversbende ik kon steeds meer op biggie en steeds uit chimoro young boy. Dus Tamara kan de you boy ook toe. Want you sap tak atentranga. Akan de you boy. Tamara, you meisjes schrijft en meken schuldig. Los van het feit dat hij take over money. Zo is hij gostena wagi. Terem go observeren wa olo. Tak de san van de sande no so asanis no stop. En pref de man sutu trowe. Dat betre mi kontegu tak de kel abu dormi man. If u wan feti. En u wan wala mala ap winifeng. Uliba bigay na nga streli bi even. Dat betro me kwan kofu. Dou bige fet tegen a beleid. Mi ab 3 barki maningere van oudo. Gi mi ab dalek in wan mounting. Mi abi 300 maningere van oudo. Tussen 18 en 45 jaar. Mi abi 100 umamchin van oudo. Tussen 18 en 35 jaar.
Mi abi 100 sanama van oudu tussen 45 en 55 jaar. 5 barki sanamang mi ab van oudu. Voor een project uit. Mi ab een traject. Sa step uit no de. En anodef one day. Oude de 500 Surinaamse broeders en zusters. Zo a groep oning. Lek van de bedaf mina kayen baby gang. Mi aba hier concept. Ibe aba kayen le 500 frères. Maar unu want dwen trafasi omdat mi tap tak kayen de pres dati umasma is saaf. Maar sanang mi sap tak wapwantu umasma like echte strijders. Dus mi abi van nou do 300 steef maningre. Tussen 18 en 45 jaar, 3 barki. Mi abi van nou do 100 umapchin tussen 18 en 35 jaar. 100 sanamang tussen 45 en 55 jaar. Mi ab van nou do. Damosoru osnel san en verander in wan kondre. A eerste san nanga sau kan bige chawan verandering na efuma sor a regering tak unu sanamang onderling uma organiseer. A moment say ma organiseer, dan yugi alla regering wan voorbeeld ba. Omdat tangano om een protestactie hori. Trouwens druk, trouwens druk. Geen van ze was goed georganiseerd. Kobige soort de man fire organiseer. Strategie lai, model lai. Dus prefigo broko oma oso o prefigo fur of go broko wa oso. Da betro fet wawiki no mo. Da wala malai aben boom. Want we potroko we roof zijn mina respecti. No respecti mina bunu punt 1 omdat aan usani. Maar pembo abibchi respecte fu be potroko do be do bumbo sani. Maar we go roof fu go buy bigi batra wing in dansi of fu go chelanga want to mate of fu buy wagi rai nak panya. We roof fu go tap mocho tenti en nak bel. Naf dat we roof. Dus a vrouw sa krei ine oso fe moni sa so sparso tranga da amonda jogo teki go bosi no mocho tenti. Sot segi wabi. If na ekta uwan potroko mi man micha olo ina Caraibis kabit pem kacha ugo potroko er. If wat berip mi money no ja. Money no dasranang. Po uwango potroka Jamaica. Uwango potroka Antela. Po uwango potroko. Uwango potroko wat dekatif potroko me payat tekat gunu. Me paya take one shipe money de, wat dekatif take money. If wat dekatif take money or inbox me lasa money paya take be investeer in a gang dati. Dan we go here gang une tak pe go we gawa island of pe we go. Dan mo soru tak luku mi ab de contact luku ja money ja. Dan mo chogwe u an pre crimineel tok. Dan mo charu taki.